fai lava oe le Atua ma mea matou te nonofo ai i lea tupulaga ma lea tupulaga. E le i faia e oe mauga, e le i faia foi e oe le atulaulau uma, mai lava le vavau seia oo i le faavavau, o oe lava o le Atua. O le Atua e le i sui o ananafi ma le aso lenei e oo lava i le faavavau. Amen. Matou te faafetai atu i lou agalelei Tama, i lau pule faasoifua ua mafai ai ona maua lenei afiafi ma lenei laolao matagofie. Tama ua ma omai foi ma lau auauna ina ia faatino foi le polokalame e pei ona masani ai le Atua. Ia o le talatalanoa lea ma faasoa i lau Afioga, faamalosia foi ma se agaga ma se tagata ma se tasi o lo o faafofoga mai le Atua e ala i lau upu. Faafetai atu ai le Atua i lou agalelei. Ua iu foi le aso ina ua po, ae matou te amene le Atua i lau taitaiina mamana sa e tausi ma leoleo ia lo matou atunuu, ai foi sa feagai e tiute ma faiva ma galuega i lenei aso, aemaise foi o matou fanau sa feagai foi ma aoaoga. Faafetai Tama, matou te le masalomia lau pule le Atua, lau pule tutoatasi. E faia lava le mea e te finagalo ai, aemaise o lou alofa tutunoa ia i latou e faatuatua ma talitonu ia te oe. Mea foi le lenei afiafi le Atua, e le uma le agaga o le faafetai ma le viiga ia te oe. Faafetai lou agalelei, i lou alofa, aemaise o lou faamaoni. Valaau atu ai lenei po le Atua, ia agalelei lau afio i le matou polokalame, le Alii o sauni foi e faatino lenei afiafi. E tatalo lava i le agaga o lau afio, ina ia fesoasoani mai. E le o le malosi, e le o le fitafita, ae o le agaga paia o lau afio matou te faalagolago ai. Tatalo i ai lau faamanuiaga le Atua i totonu o si o matou atunuu, o e foi o lo o faapena ona afifio ma alaala i totonu o lenei atunuu. Ia, ia i ai le agalelei o lau afio, e le gata foi o le atunuu nei, ia aemaise foi latou o lo o mafai ona maimoa ma faafofoga i lenei polokalame i so o se itu o lenei lalolagi, ia faapena ona oo atu i ai le agalelei o lau afio i lenei afiafi. Tatalo agalelei faamanuia i tama ma tina matutua, ia maua pea so latou malosi. Le Alii e faapena lava ona fautuaina ai pea totonu o aiga, ia ma aumai foi se faamanuiaga mo alo ma fanau o lou atunuu, o feagai ma tiute ma faiva. Faamanuia foi le Atua i au auauna o lo o faapena ona faafeagai ai ma le vaaiga o lafu mamoe i so o se tovine ma so o se Ekalesia le Atua o lo o galulue ai lau fanau, ia ia i ai lou agalelei ma lau faamanuiaga aemaise o lau faauuga. Talo agalelei lau afio i lenei afiafi, tuuina atu lenei polokalame i ou aao, ia faapena ona taitoaluaina mea uma lava i lou faatasi mai. Faataga foi le Agaga Paia e fetalai mo i matou i le po lenei. Ia faapena ona faamalosia ai se loto ma se agaga, aemaise se tasi o tau faavaivai le Atua. Agalelei lau afio, faamanuia foi le Leitio Samoa, ia pei ona faatino ai lenei polokalame, faamanuia foi le uso ia Sau, e pei ona matou mafuta lenei afiafi. Ia, agalelei foi le Atua i lau auauna ia Poni, faafetai le Atua i lau faamalologa, ia, ua maua ai lenei avanoa ma te mafuta ai lenei afiafi. Ia, viia lava oe Tama. Faafetai e te le tuuaunoaina le valaau atu a lau fanau ma le matou faatoga atu ia te oe i taimi matou te manaomia ai se fesoasoani. E viia oe lo matou Atua. Mea lea Tama ia, tumau atu le viiga ia te oe. Le faamanu ma le faaneeneega lenei afiafi, ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Amen. Ia, faatalofa atu ma ofo alofa atu ma faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei afiafi. Talofa atu i le suafa o Iesu le tatou Alii mo le tatou Faaola. Ia foi le Atua lea ua mafai ona tatou toe feiloai foi i luga o le tatou polokalame lenei o Tuutuu le Upega i le Loto. Ia, viia le Alii, fai avanoa le Atua, faafetai foi le Atua, ia ona o le taimi foi sa faapena foi ona le faaauau ai tatou polokalame ina o nisi foi o tuatuagia ma le gata i totonu o aiga, ia aemaise foi totonu o ekalesia. Ia aemaise foi o mafatiaga foi o le tino sa faafeagai foi ma lana auauna, ia ae viia le Alii i lana faamalologa, lea ua mafai ona tatou toe fevaaiai i lenei afiafi, ia i luga o le tatou polokalame. Mea lea ia faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i le tatou atunuu, mai lava i mauga tetele, Ia seia oo lava i alo ma fanau o le tatou atunuu i lenei afiafi. Faamalo le soifua ma le lagi e mama, faamalo foi le folau manuia i le tatou atunuu. Ia talitonu lava le agaga o lo o faapena ona maualuga le aoina o le masina o le soifua, ia aemaise foi so matou ola ua mafai ona tatou toe fesilafai i lenei afiafi, ia i le agaga faaaloalo. Faatalofa foi i le auauna a le Atua le Susuga ia Poni Fonoti i lenei afiafi, faafetai foi i le Atua. Ia, faamalo lau susuga i le faafeagaiga Poni, faafetai i le Atua i le faamalologa foi i lau susuga, lea ua tatou feiloai foi i lenei afiafi. Viia le Alii. Ia, viia le Atua. E faatalofa atu i lenei afiafi i le suafa o Iesu, tatou te faatalofa i lenei afiafi matagofie. Faatalofa atu i lau susuga i le faafeagaiga Tuilagi, ia e tusa ai foi ma lenei afiafi i le ta galuega fai faatasi. Ia, e le gata foi lea e tuu atu le lima i lenei afiafi, faatalofa atu i lou aao, le paia ma le mamalu o Samoa i lenei afiafi tupu mae o le atunuu, aemaise foi le aufaigaluega paia a le Atua, so o se Samoa ua mafuta mai i lenei afiafi, ia ma mafuta mai i le tatou galuega i lenei afiafi po o le tatou polokalame. Faatalofa atu ia te outou uma, suafa o Iesu, lo tatou Alii faapelepele. Ia, e faapena ona faafetaia ai le Atua, lau Susuga Tuilagi. Na foi sa e malaga ona o tulaga foi o mea sa feagai ai foi si outou Ekalesia ona o le valaau paia a le Atua i si outou Taitai. Ia, lena foi ua maea mea uma sa feagai ai. Ia, malo lava le onosai, malo foi le malaga manuia. Ia, faafetai foi, ia, ou te iloa pei o si oso ea lea na ou faalogo na vaai atu e tuuaia lau taavale nei lea. Malo. Ia, ae viia le Atua i lenei afiafi. E momoli lava le agaga fiafia, e momoli atu foi le agaga faafetai tele i lenei afiafi i auauna foi a le Atua, ia, e tusa ai foi ma tapuai ma tatalo mea uma sa i ai. Ia, sa fai foi si taotoga laitiiti, ia ua oo foi le taimi o tauga i ai nai vaega foi e toe panel kino, ia, vaeane le faafofogaaga a le atunuu, ia ae viia le Atua, faafetai atu ai i aiga ma uo, aemaise lava auauna paia a le Atua. Faamaise atu foi le agaga o le Atua i lenei afiafi i aiga ma aemaise le faletua ia Tasi, ma le fanau pele ma le Ekalesia a le First AOG i Niu Sila ma so o se atunuu o le lalolagi, ia ona o le valaau paia foi a le Atua i le susuga i le faafeagaiga ia Fonoki, valaauina foi e le Atua lena auauna taua, ia sa galue i le finagalo o le Atua, ia lea na valaauina e le Atua i le vaiaso na tea atu nei, ia o se uo foi i le galuega, ia ae faapena lava lenei olaga tatou te i ai. Galuega e uma loa, uma loa le galuega, ua fai mai le Atua, ia ua uma lou appointment, ua uma lou taimi, ua oo i le taimi o lou appointment, ia tatou o ma le filemu, faafetai i le Atua i galuega ma tausaga ma le tele o aso sa galue ai mo ia. Ia, faamaise atu ai le agaga o le Atua i le gata o le faletua, o le fanau, aemaise foi o le Ekalesia. Ia, viia le Atua Tuilagi, faafetai lava i lenei afiafi. Malo, malo faafetai i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, ia, faamaise foi le agaga o le Atua i le faletua ma le nofoalo e pei foi ona saunoa lau susuga i lenei afiafi. Lau susuga Poni, o le malaga a le maliu ma le oti lea ua i ai e le toe e le toe faatuaoia le alu a le malaga a le maliu ma le oti i le taimi lenei. E pei se foi lea se, ou te le iloa po o le a le, ae o se, ia te au lava ia o le, o mea o, a oo mai le valaau a le Atua, o le taimi lelei lava lea e toe e luitauina ai tatou lea e maua le soifua ma le ola. Ua maimau e pe ana faapea i le, e tatou te feola pea. Ia leaga tatou te ui uma i le auala e tasi. Ia ae o le mea lea i lau matau i le taimi lenei i le 2 vaiaso talu ai, mea foi lea na ou le auai ma le ta polokalame i le 2 vaiaso talu ai, sa fai matou maliu e lua. I le vaiaso lena. E ese mai si ou tou ese mai la, ese mai la le i le mea lea malaga atu i Samoa i le maliu o le susuga i le aposetolo. Ae sa i ai matou maliu e lua i le vaiaso lava lena e tasi. E, o le uiga lena o lau tala. Ia la foi e te saunoa mai i le maliu o se faafeagaiga. Ia ae pei e faapena se matau i lenei taimi. I le maliu ma le oti ua faapena ona... O le tia e le maseua e se isi. Ioe, pei o le upu a le tatou atunuu. Le vanimonimo, o ia le Atua. E leai se isi e taumasina ma le finagalo o le Atua. Moni lava. Fai lava le mea e finagalo ai le Alii. Ia, ae ia faafetai i le Atua ona o auala foi ma taiala ua aumai e le Atua ia tatou e tapena ai le tagata ia. Aua e le iloa e le tagata lona taimi. Ia, ae o lenei afiafi lau susuga faafeagaiga Poni, ia, e leaga o lau susuga e taitai i le ta polokalame. Ia, ou te talitonu lea e o le tusi ai foi ia A Sefanaia. Sefanaia. Lea ta te talanoa i lenei afiafi, ia, ae ou te iloa o le tele o le ta polokalame o le a tuu atu i lau susuga. Ia ona atonu e i ai se taimi ona fai atu foi lea nai au fesili foi lea mo le faafofoga foi le tatou atunuu. Tai, e le Atua lenei afiafi. O le tusi a Sefanaia sa ou talanoa ai i le vaiaso i ona tua atu, leaga lea sa leai se tatou polokalame i le vaiaso lea na tea nei, ia na ou faafuaseia foi ona sa feagai ai ma, ma, ma tulaga o le taotoga. A, ia, ae faafetai la i le Atua. Ia, aua sa ou faailoaina ai le mamalu o le atunuu, e faaauau, e faauma leaga o le tele ia o mea matagofie, e le i taitai na uma le, le matagofie ma le tamaoaiga le sosia faaleagaga o lo o i ai i totonu o lenei tusi, le tusi lenei e Sefanaia. Ma e a foi o le taua o le faamaea lelei. Ia, aua o le taua lava lau Susuga Tuilagi, po o a ni aoaoga tatou te maua mai ai, the application for us, o a mea tatou te maua mai ai i nei tusi, aua e leai se aoga e fai ai, e leai se aoga e talanoa ai, pe a le maua ai se mea taua mo le e apply mo le soifua o tatou lea e ola i le taimi lenei, e le gata o outou o lo o faafogafoga mai, a o maua foi. Taua tele la ia le upu a le Atua, taua tele le aoaoina o le upu a le Atua, aemaise foi o le folafolaina o le upu a le Atua, ina ia faapena ona fesootai ai ia meaalofa a le Atua na aumai i ana auauna, e faamatala atili ai ma faamalamalama atili ai, o isi o failauga, o isi o faiaoga, o isi o fai evangelia, e mix faatasi foi lele pei se ingredients le matagofie o le faaaogaina e le Atua o lana upu e ala i le faaaogaina o auauna. A. Ae o le mea taua, ia aumai ai po o le a se aoaoga taua tele mo tatou. A o vaavaai la i le tusi lenei a Sefanaia, na uma ona ou talanoa i le vaiaso lea na tea nei i le taua tele o le mea lea e taua i le tusi a Sefanaia, o le aveeseina e le Atua o mea uma. A o le Atua foi e toe reinstall-ina mea uma. Aua na e sau ai i le mataupu muamua, e aveeseina, e faaumatia e le Atua mea uma lava, o tagata, o manu, e oo lava i i'a o mea uma, o mea fetolofi, o mea ua fai mai e aveese e le Atua mea uma lava i luga o le fogaeleele. A o lo o sau ai foi, o ia foi na te toe aumaia, na te toe reinstall-ina mea uma lava ia o le a ia faia. Luiga, o le mea taua tatou te vaavaai ai i tusi nei, e le gata foi la o le tusi a Nauma na mavae atu talu ai nei, o le tusi lea a Sefanaia o tatou talanoa ai. E lua lava mea taua lau Susuga Tuilagi, o le faamasinoga ma le faaolataga. E omai faatasi lava mea ia lua i totonu o tusi nei o perofeta. Lea tatou talanoa i perofeta laiti nei, a minor prophets nei. Ae pei e auga faatasi lava, o le ata o faamasinoga, o le Atua e sau, ua toasa le Atua, ona o le amio leaga o tagata, ona o le tuumavaega, ona o le o ese mai ia te ia ae o ifo i tupua. O le pattern lava la, po o le alafua faataatia lea a le Atua i tusi uma lava nei e minor prophets, e aumai ai se ata o le lapataiga, e aumai ia ana perofeta e tau atu muamua lava, tau atu le tala leaga. So the bad news has to proclaim before the good news. E sau muamua lava ia le faamasinoga e tau mai le mea o le a faia e le Atua. But always e sau ai le Atua, e sau ai le Atua e faailoa mai ai foi ma lona itu, o ia o le Atua alofa. O le alofa o le Atua e matautia. A o se ono faalavelave la lena, fai mai e tele gese lona toasa, e tele vave lona alofa, e alofa tele le Atua. A o se ono faalavelave, e leai, e i ai foi ma le toasa o le Atua. Tatou, ia, we make the most of it, we enjoy and take advantage o le a, foi lele o le for granted le alofa ma le matautia o le Atua ua tatou faapea tatou ia, e le faia tatou e le Atua o la, ona o le Atua o le tatou Atua, pei lava o le attitude o tagata Israel, ona o le Atua o le latou Atua, faapea le tagata Israel, ia, e leai lava se mea e faia e le Atua. Ua tuai mai ana sau le Atua e fai se mea, o lea tatou te faia le amio leaga, ifo i tupua, ifo ia Asaira, ifo ia Paala, e leai lava se mea o faia e le Atua. Ah. So, ae galo i tagata Israel, o le Atua, o le Atua e fai feagaiga, e o le Atua e le talapelo. A fai a fai mai le Atua e sau e faamasino, e sau fai lana faamasinoga e tusa ma lana poloaiga, o le mea lava lena e faia e le Atua. O le tusi la la lenei o Sefanaia lau Susuga Tuilagi, o aumai ai se ata taua e faatatau tonu lava i le uiga moni o le igoa o Sefanaia. Tatou talanoa foi i le uiga o le igoa Nauma na talanoa ai o le God will comfort, po o le Atua na te faamafanafanaina, e aumai le feau o le faamasinoga, ae aumai ai ma le upu o le faamafanafanaga. A o i la ia Sefanaia, e aumai ai le faatauaina o le igoa o Sefanaia i totonu lava o lana tusi, e aumai ai foi se faatinoga po o se application mo tagata sa i uta, ma tagata foi o le ekalesia, ma tagata e mafai ona faalogo i le upu a le Atua i le taimi lenei. O le uiga o le igoa o Sefanaia, God defends or God hide. Po o God is a fortress. Po o le Atua na te nanaina pe na te faalafiina le tagata. O le Atua na te puipuia. O le Atua na te... Foi lele, a oo mai le toasā o le Atua, lea e folafola mai, ae mafai e le Atua i tagata o lo o salamo ma liliu, the remnant, tagata o salamo ma liliu ese ma tagata foi lele o la ua foi ma salamo i le Atua, e mafai e le Atua ona ia faalafiina tagata ia i lalo o ona apaau po o ona aao. Faailoa mai ai la le alofa o le Atua, e le gata na sau lana faamasinoga, ae mulimuli mai lava lona alofa i tagata e salamo mai i le faamasinoga lea na sau. Ese la le taua, o le uiga la nga le igoa o le o le alii o Sefanaia. God hides, po o le Atua na te faalafiina i tatou mai mala ma puapuaga. Ae vaavaai le tusi a Sefanaia, uso ma tuafafine i lenei afiafi. E lua lava vaega, ia, fai mai isi e tolu, ae mafai ona ou tuuga i le lua, leaga o le vaega muamua ma le vaega lua, e tutusa lelei lava. O le vaega o le mataupu muamua, o lo o talanoa mai i le mala ma le faasalaga e oo iā Saiuta, o le faamasinoga e oo iā Saiuta. O le, o le mataupu lua, e pei o lo o faatele mai po o faatauaina ai le mala e oo i nuu ese. E fai le faamasinoga o Saiuta, ae faamasino ai foi e le Atua ma nuu ma malo ia i autafa o Ierusalema lea e faatiga i ona tagata. Ha. Asuria, ha, o Amoni, o Filisitia, na e faalau mai ai le mataupu lua. Loiga la, e tai tutusa lelei lava foi lele ia, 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 ia vaega na e lua, o mea tau faamasinoga. Ae oo mai ai la i le mataupu mulimuli, o i la lea e sau ai le faaolataga, o i lea e faailoa mai ai le Atua e toe alu atu lava e toe laveai ona tagata. E toe foi lava le Atua e aumai i ona tagata. A tatou vaavaai i tusi nei, lau Afioga Tuilagi, a tusi nei, a tatou le malamalama i le history, a le matua dig deep ina lau faitau ma e suesue ma fai sa research i le history, po o tala faasolopito o augatupu ma taimi na omai ai perofeta nei, o le a le loloto sou silafia e uiga i tala o perofeta nei, a lau Afioga Tuilagi. Leaga a e vaavaai ai nei i le tala lea, o le tala lea o lo o faamatala mai auiliili mai mea uma na tutupu i le lua le tupu, le lua le tupu o lona mataupu e 21 ma le 22. Mataupu atoa ana, o lo o faamatala mai ai la le faatoa maea atu lava o le oti o Esekia i le mataupu e 20 e lua tupu a, mataupu e 20, faatoa uma ana oti Esekia, ua uma tausaga e 15 foi ia na tatalo ai Esekia i le Atua, toe aumai tausaga e 15, toe ola Esekia. Ae sosoo mai ai loa ma lona atalii amioleaga, o le tupu amioleaga e igoa ia Manase. Na sau la le tagata lenei o Manase, o Manase na faauuina e avea ma tupu o le atalii o Esekia. Na faapea ai na te faaauauina le amiotonu a lona tamā, le tupu. Ae sau, ae sau Manase, ona e faamatala i ngai mataupu na, e leai se tupu e pito sili ona umi lana nofoaiga iā Israelu e pei o Manase. Masalo e tai felata'i lava le umi ma e foi ma Usia. Se vaai mea o le 50 ma tupu. A o le tagata lea o Manase, o na e sau ai lava i ina i le faitauga ina, e 55 tausaga na avea ai o ia ma tupu o Sauta. So it was a long term of reigning. O le nofo i le nofoalii. A o se tupu makua'i amioleaga. Ae faitau e le isi taimi e faitau, ae faitau ai mataupu na. Na foi le lua le nofoaiga a tupu, o lona mataupu e 33. Faamatala ai le history o le tagata nei e igoa ia Manase. Ona uma atu lea o Manase ma lona amioleaga, o le tagata Manase na ia aumaia, toe aumaia uma lava mea ia na fai aapo, mo mea o tupua, ma mea uma i totonu o le malumalu. Ae sau foi la lona atalii e igoa ia Amone. Ae sau foi, na o le 2 tausaga na avea ai ma tupu. Ae fuafua la i ai faatusatusa le 2 tausaga ma le 55 tausaga. E sau le tupu o Amone le atalii o Manase, ua fiu tagata. Pei foi lele ua amata ona ila tagata i le matua matautia o le leaga ma le toasa o le Atua la, ua le toe i ai le manuia o foi lele o le laueleele, ua le toe i ai le manuia sa masani na i ai. O le mea la e faitau nei la le tupu, le tupuga Amone, na toe fasi lava e ana tagata o ana auauna sili, o tagata i totonu o lana kapeneta. Toe fasioti a tagata nga, na e faitau i ai le lua le tupu mataupu e 21 nga i ai le tala lena. I le, i le, foi le, i le foua e tagata nei o le tupu ma latou fasiotia. E oti la Amone, na le lua tausaga na avea ai o ia ma tupu, ae fasi e, toe fasi a lana kapeneta, oti, ia, e, foi lele o le mea na tupu. Ae omai tagata o le nuu o Israelu, fasi tagata ia, ona ua latou fasia le tupu, fai mai ua sese le mea a latou na tatau ona fai. A, tau vaai ai tagata ua faapea, e oti le tupu a mea o leaga, ae fai mai ua nonofo ai ma fasi le tagata taua ia o le lio lea o mea o pei tagata foi o le kapeneta a Amone. Ae nonofo ai le nuu ma fasi tagata ia. O le mea la na tupu mai lenei gasu sa i ai i le taimi lea, ae tulai mai loa Iosia. O Iosia la, tulai tonu mai Iosia. Ia, na ona aveese a Amone, ae tuu i ai lenei tamaitiiti, na o le 8 tausaga le matua, ae faitau nei le tala, na o le 8 tausaga le matua o Iosia, ae faatupu, na o se isi lava foi lele carry on ua faafuasei aoga leai se tupu, tuu loa i ai Iosia. Ae avatu Iosia i luga o le nofoalii, matuai tele lava se galuega e, e foi e manaomia. A lau Susuga Tuilagi. E 8 tausaga, 31 tausaga na avea ai o ia ma tupu, le tagata nei igoa ia Iosia, aua o le tupu tonu lava lea na sau Sefanaia o i ai. A o le manaia la lou faamatalaina o le history, e taua leaga o le fesootaiga a le aualii, leaga e i ai le fesootaiga tau aiga, e i ai le fesootaiga o le aualii o Iosia ma Sefanaia, ia Esekia. A. E, ina ua 18 la tausaga o Iosia, le tupu amio lelei lea, ua iloa e Iosia e tatau ona fai se galuega mo le nuu o Saiuta. Ae faitau la i ai i le mataupu na e 22, fuaiupu e 3 e oo i le 7. Fai mai na auina lea e Iosia o le foi lele o le o le tagata igoa ia Safana, a, e pei o se failauga foi lele, e tuli i le high priest po o Hilikia, o Hilikia le, le faitaulaga sili. Fai mai e faitau ni tupe e maua mai totonu o, o le, o le malumalu, e ao tupe mai totonu o fale eseese o le malumalu, o le tupe e maua ai, na ave lea e fai ai, totogi ai tagata o le galuega e toe fai ai pa o mea o lo o faaletonu. Pei foi lele o se, o se project o lo o taumafai, ae fai mai e aumai tupe. A o le mea la na tupu, na alu lea o Hilikia ma isi tagata e o e ao mai tupe i totonu o le, o le malumalu, ae tau ai tagata i le tusi. O le tusi na maua ai ina, ona momoli loa lea ia Hilikia, ae avatu ia Hilikia, e, e, e pei e te'i foi lele le ositaulaga sili lea, i le avatu o le tusi lea. O le tusi o la e tusi ai, the law of God, o le Tulafono a le Atua. A vaavaai la i le tusi lenei o le tusi o le Tulafono e taua i mea tau ositaulaga. O le oo lava i le ositaulaga lea i taimi ia na te le iloa. Ae faitau e ese le manaia o le tala pe a e faitau i ai. Avatu ia Hilikia, faitau e Hilikia, faitau mai ia Hilikia, e auauna, faalogo atu Hilikia, a, e matuai, ua leva tele na le toe faalogo Israel o le tusi lea, ua le iloa, ua tiai. A, ae toe maua mai ngā, mataulia e talanoa i le ova o le 100 tausaga, mai ia, mai ia Esekia agai i taimi ia, masalo koe kia 200 tausaga, ua tiai ai ia Ozaua ia Manase, tiai ai ma tusi, aumai tupua i totonu o le aai, o totonu o le fale o le Atua, ae toe maua mai ai la le tusi lea. Avatu loa faitau atu e auauna ia i le tupu, ia Osia, faalogo atu ia Osia, o le mea matautia. O le faapupuina la le faamatalaga. E i ai le mea tau o le reformation na fai e le tagata lenei o Iosia, e toe aumai e le nuu, pei e toe aveese ai tagata mai tupua ae aumai, toe aumai sao ai i le Atua. O le revival, a, susunu ma solo i lalo e pa o Asaira ma o mea o tupua Asaira mea na tumu ai totonu o le malumalu. Toe faitau atu le Tulafono. O le mea la lea tau o le revival i se taimi umi na fai na taumafai ai ia si tupu lea, ina ia fai. A o le taimi tonu lava la lea, alu atu ai loa lea ia, alu atu ai loa lea, tofi loa e le Atua ia e Sefanaia. Taimi tonu lava lea e alu ai i le taimi lea, o lea e fai le revival lea. A lea la e alu atu lenei tupu, I mean lenei perofeta, i se tamaitiiti o lea pe faatoa 14, 15 ua teenage le tupu. Faitau atu i ai ia, ia mea o valoaga ma perofetaga na aumai e le Atua o le feau e ave ia Iosia mo le nuu. Ae le gata i lea, o le mala, o le faasalaga, faamasinoga o le a aumai e le Atua ona o le leaga o le mea lea ua i ai le nuu. E ui lava la la ua sui, they are going in through, in, through the times of, lele, of changing and reformation. Reform, koe reform tagata. But o la la ua kau atu lava le feau. E sau lava le Atua e na te aumaia ia le faamasinoga. Ia ma kaulia la lau Susuga Tuilagi, o le faamasinoga lea. E pei o le fetatonu lava la ia ia Sefanaia iā Iosia i le taimi lea, e tau atu i ai le feau. A o pea, pe a ma le toe 12, 13, se vaai mea faapena, tausaga totoe, ae o atu Nepukanesa e ave le vaega muamua o le tafeaga. Lea la ua ave le valo, lea ua ave le perofetaga lea, e o mai, e oo mai lava le faamasinoga ia te outou. E a mataulia la. E tele tagata na liliu i le Reformation lea, ae toatele foi o tagata e le i liliu lava. Na o mai lava la Nepukanesa i le 586, susunu le malumalu, talepe i lalo le malumalu, ave mea paia o le fale o le Atua. E le i liliu uma lava le nuu ona o le malosi o le ifo tupua ma le amio leaga. A o lea ua fai le galuega a Sefanaia e tau i ai le feau, o le a sau le faamasinoga, e mataulia la, o nei mea uma e tautala i ai Iosia, ia Sefanaia, o le a oo mai le faamasinoga, ae le gata foi lea, o le a sau le Atua na te laveai ia te outou. Ia na tutupu uma mea uma nei. Na ave faatafea i le a? 70 tausaga i le tafeaga i Papelonia. Ua e le i faapea na avea le Reformation lea ma mea toe sui ai le mafaufau o le Atua. E le i faapea na avea le galuega manaia lea na, aua le mea na e well known ai le tagata nei o Iosia, tupu lenei. O le Reformation, o lana galuega lea na fai i le toe liliu, toe aumaia, talepe ia mo mea o tupua ma atua ma aveese mai le malumalu, ma clean up, pei foi lea o se galuega a le tagata lea, clean up the mess, na fai e Manase ma lona atalii. A o lea la ua oo mai le taimi, sa faapea tagata, ailoga a oo le faamasinoga. Aisea? Fai mai o lea ua liliu. Ae i ai lava tagata e le liliu. Ma na tautala le Atua i lana faamasinoga. E le pepelo le Atua, e fai lava lana faamasinoga. Sau a ave le tafeaga, sau Nepukanesa ave 70 tausaga. A o lea la e a foi e faataunuu ai ma le isi vaega mulimuli o le vaega mulimuli lea na faamatalaina, le mea e tau o le alofa o le Atua i tagata salamo, me ka o le remnant, tagata na totoe, po o tagata ia na toe foi mai le tafeaga. Tagata tonu ai ia lea se i ou faitau atu ai le tusi lea na avatu lea e te saunoa mai lau Susuga Tuilagi. Le vaega mulimuli lea na ou taua. Lea ua tau faamasinoga i le mataupu muamua, mataupu lua. A lea ua oo mai i le vaega mulimuli o le mataupu e tolu. Fai mai o lenei outou faatalitali. Ma ko upu ia, upu ia e fai i le taimi o le a? O le a na faatino ai ma taimi o le a faatali ai le Atua i le toe alu atu o le Atua. Ia outou faatalitali ia te au. O lo o fetalai mai ai Ieova, ia oo i le aso ou te tulai atu ai i le vete, auā ua tonu ia te au e faapotopotoina nuu ese, e aofia lava Malo ina ia sasaa atu i luga e a i latou lou ita, o lou ita tele lava. Se i tuutuu mai i lalo lau faitau, e talanoa i ina i le a foi le faamasinoga o nuu ese. A o lalo la i le fuaiupu e fuaiupu e 12, fuaiupu e 12. Fai mai, ou te faatotoe i totonu ia te oe. Kaka la ia, remnant, po o tagata salamo na toe foi ese mai le tafeaga. Fai mai, o le nuu agamalu ma le mativa, latou te faatuatua foi i le suafa o Ieova. O e totoe o Isaraelu latou te le faia foi le amio le tonu. Latou te le talapepelo foi, e le iloa foi i o latou gutu le laulaufaiva faaoleole. E latou te aai ma mataoto, e leai foi se faamata'u mai. Mai lea o le fuaiupu 14, le tama fafine a Ierusalema. Ia e pese, Isaraelu e, ia e alaga le tama fafine a Ierusalema, ia e fiafia ma olioli lava ma le loto atoa. Ua faaolaina e Ieova au sala. Ua na aveeseina le na fai oe ma ona fili, lea tautala iā Papelonia. O le tupu o Isaraelu o Ieova, o lo o i ai o ia i totonu iā te oe, e te lē toe iloa ai se malaia. O i tonu lava la e tāua ai i le uiga o le igoa o Sefanaia. God hides or God will save his remnant, po o tagata o lo o o ma le loto e toe fia fo'i mai ma le salamo mai i le Atua. Lo, o se foi lele o se, se faamatalaga na e tau umi agai i le history, ona ese le taua o le connection le aualii ia. O le aualii ia, e au aiga lelei lava le aualii ia o Iosia ma Sefanaia, e koneki uma lava agai, ngai te iloa le fuaiupu muamua o le mataupu muamua o le tusi a Sefanaia. Fai mai o le tamā, o le alii, o le atalii, o le atalii, o le atalii, o le atalii o Esekia. A, ae oo foi la i le tagata lenei o foi lele o Iosia, o le tagata foi e tau agai i le foi i le au aiga, i le au aiga o Esekia. Ae ese la le taua tele. Ia, e aumai ai foi la se aoaoga mo tatou lau Susuga Tuilagi. Taua lo tatou iloa lelei. Leaga o lea e faamatala mai ai, o le tele ia o mea na e tau mai ai le mea e tau o le aso o le Alii, o le aso o le Alii, o le aso o le Alii. Ah, o le aso o le Alii. Mataulia la o le aso o le Alii. Ia, e ese foi le taua o le aso o le Alii i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Ai ae se i faasolosolo pea le ta mataupu fatu mai sau saunoaga. Malo faafetai. Ua matagofie le lau faamalamalamaina lau susuga Pastor o le tatou mataupu. Ou te iloa o lea ua cover uma ia mataupu ia e tolu o le tusi a Sefanaia. Ae na ona ou fia toe paia le i le mea lea na e saunoa i le tupu lea o Iosia. I le laitiiti tele la o Iosia pe a faapea e 8 tausaga ae fai ma tupu. Ma le mea manaia la lea na e saunoa i ai o le taimi na toe ina ua faalogo Iosia i le tusi lea. Tusi lea na natia foi lea i le taimi o Tusi o le Tulafono, mai le Teuteronome. Le tama lea o Manase, a faatoa toe maua. O le mea, o le manaia la o le mea na fai e le tupu. A la e laitiiti lava pe na, Teenage, masalo po o se 14, 15 tausaga. Se ma le matautia o le mea na, i lenei foi talavou ma le ma lona loto sa i ai i le gata o le taitaiina o le nuu o le Atua, ia aemaise o lona matau i le Atua. O le mea lea foi na le fai le tatalo o le o le toe o le ina ua faalogo la Iosia i le tusi, o le tusi o le Tulafono, ma toe taumafai loa e toe e toe faafoi uma mai lava mea ia, mea ia o lo o mea ia o lo o tusia i totonu o le tusi, o mea e manao le Atua e fai i totonu o lona nuu. O la foi vaai Iosia i le matua matautia o le mea la e i ai le ifo i tupu o le nuu i le taimi lea. A o le mea la fai lau tala foi lele i le Atua, i le Atua e sao lelei lenei mea o le Atua. E, o le Atua o le Atua faamasino tonu. E foi le, o le a lava le mea a le tagata na fai, e tau ia le tagata i lana mea e fai, ae alofa lava le Atua. Ae le mafai ona foi fua le tagata lea e aunoa ma se tau i lana mea, ma se faasalaga na fai. But o le alofa o le Atua la e i ai lava le alofa o le Atua, ae leaga o le Atua amiotonu ma lana faamasino. Pau lava o le mea, foi lea i le manaia o le mea lea e pei ona e saunoa lau Susuga Poni. O ia, a tuu mai foi ia tatou, e i ai ia consequences o le mea, e le mafai ona tatou o ese mai ai. O le mea galulue e selesele. O tatou auauna foi ai i le Atua, o le Atua e sao, o le Atua e tele lona alofa, ae telegese lona toasa, o le Atua foi o le Atua o le alofa tunoa. E le mafai ona avea mea ia ma mea e faapena foi ona le, ia pei lava o tatou, tai pei o mea foi na le ua, e lelei loa se ka mea e fai ia faamagalo ma faatea lena mea e le toe manatua a. O le manaia lena o le mea lea na e saunoa i le tagata lea o Iosia, ia atoa ai ma le Atua ma lana foi characters o ia o le Atua amiotonu, o le Atua faamasino tonu. A te iloa pe ona fia saunoa mai Pastor le fia fesili fia fai atu pe a uma ona e saunoa mai le fia saunoa mai. Leai, e sao lelei lava. Sa i ai le concern o sa i ai le manatu o Iosia. E mataulia e tupu mai foi Iosia ia e sau Iosia. Matuai gasu lava le Malo. Na o le ifo lava i tupua le mea la ua i ai tagata uma. Ua ese le mea la ua fai i totonu o le malumalu lau Susuga Tuilagi. E le o toe i ai se mamalu o le Atua, e le o toe tapuai i le Atua. A la ua avatu i totonu tupua ia o Asaira ma ifo ma faatapuai. O tagata uma ai, just imagine foi le tagata uma o lea ua ova le 100 tausaga o le latou mea lea la e fai, ua tiai le Atua, a la ua sese le Atua la e ifo ma tapuai ai. Ua leai lava ma se toe mafaufau. E tele la le galuega o lea e fia fai ai foi e Iosia. Pe leaga e saunoa, na maua loa e Iosia le tusi lea, o i lea na oo ai le lagona guilty, pe se lagona foi lele loto faasala o Iosia, e tusa ai ma le attitude o le nuu lea towards i le Atua. O le matuai mala, matuai matautia lava o le mea. Aemaise la lea ua faitau atu, ae faitau ia i mataupu galua le tupu mataupu e 21 ma 22. Ae faitau, e faitau atu ia, e faitau atu le tusi lea ia foi ia Iosia. Ae sae ia Iosia ona ofu. Ua ala na, na ala na sae ia Iosia ona ofu. Ua iloa e Iosia. o le matuai mafiafia o le mala lea ua i luma o le nuu. Ua toasa le Atua, ma e atonu toe toe a toeitiiti a oo mai se, se mala matautia i le nuu lea. Mataulia, o lea lava e faalogo ia, masalo ua leva ona faalogo Iosia i valoaga. E i ai se aualii na muamua atu e valoia ai le tafeaga lea na ou fai atu ai. Muamua atu mo i luma ia isi pei o Nauma, e le gata foi lea, o Isaia, o Ieremia, tau muamua atu i isi aualii laiti ia, o perofeta laiti ia. Ae a la ua leva ona faalogo, ae pei, masalo ana le faitaua, mea ka o le, it's a fact, mea foi lele o lau vaai tino lava ma faalogo i ai. Masalo ou te iloa faatoa faalogo lava lea o Iosia i le, i le mea tau o le tusi o le Tulafono a le Atua. Aemaise o tusi e lima a Mose, foi lele o tusi o le Tulafono. E faitau atu, e matuai matautia. E matuai lagona la e le, e le tupu, le mea e tatau ona fai. Lea la, na e, na e, e faamatala mai ai i mataupu nga i tusiga, le mea na totoe, a le mea na sosoo ai. O le mea na sosoo ai, o le valaau lea e foi e Iosia, o le nuu uma lava, ina ia, ina ia salamo, ina ia liliu, Ai le mataupu e 23, ai e le ulutala faapea, lua le tupu mataupu e 23. Fai mai, o le faamalosia o Iosia i le upu a le Atua i lona, i o latou fusiga. E faitau lea i le mataupu se gae aumai ai le naunau atu o le tupu ina ia fai le galuega faitaulaga, toe aumai le tusi o le Tulafono, toe faitau atu, ma ia liliu le nuu. Ia le manaia la, ia leaga na e faasolosolo atu ai a isi mataupu i luma, o le revival na oo i se tulaga lelei, ua aveese uma atua, ia ae sogo faalavelave, o la e i ai tagata, o la lava e le o lelei, leaga e le faigofie lau susuga Tuilagi. Le mea lea o le mea lea e aoaoina ai tatou, aua o le mea lea lea ou te iloa foi lele i ituaiga tagata ia ua i ai i totonu e tusa ma lau faitau i ai i mataupu nga le lua le tupu ma ma le lua nofoaiga tupu o lona mataupu e 33, a ou faitau e tolu ituaiga tagata ia na i ai i totonu o le nuu, o tagata o matuai ifo lava i tupua. Lua, ina ua fai le galuega lea a Iosia. Lua, o tagata o la ua toe foi i le Atua, a la lava e, a la la lava, la lava e ifo lava ia Paala ma Aseira. Ua fia foi i le Atua, a la lava e ola e fia, e ua le mafai ona vavae ese mai le loto mai le tupua. O le isi ituaiga tagata lona tolu na ou te vaai ai i tusi na, o tagata foi o la ua nofonofo ia i le amio leaga. Ma lo latou manatu, e faapea, o le Atua o le Atua alofa. E le taitai lava sau le Atua e fasi. Pei o le mea lea na ou fai atu nei, tolu ituaiga tagata. Tagata ua matuai ifo lava i tupua ua le mafai ona liliu. Tolu, lua, o le tagata o la ua tu vaelua. Pei lava o le tele o kerisiano o le vaitaimi lenei. Tagata ua matuai le toe o lava i le lotu. Ifo i tupua. Ifo i tupua. Uiga ua sili isi mea o le mea tau o le tupua. It's an object that you replace God's place. Tupua. Mea leai se ola ua e tuu. Can be a person, can be an object, pe o se mea foi le tino, pe o se tagata. A ua e nofo ma tuu i le tulaga e tatau ona i ai le Atua. Mea na e tau o le tupua. Tagata la ua matua ifo ai tupua. Lua, o le tagata la ua tau feoloolo le, ua tau fia foi i le Atua, ua tapuai ai i le Atua. Ae sogo poga, e leaga o la e tu le isi vae i le lalolagi. Ia, ma le isi la ituaiga tagata na ta te ma ta te iloa i ai na, o tagata foi la ua nofonofo lava, ua le kea i ai, faapea, oh, say our God is gracious. E leai, e le faia e le Atua na mea, a, e a foi, e le sau le Atua, e le sau le Atua e fai se faasalaga mo tatou, o lona uiga, fai pea le amio leaga. Pei lava o le tele o Samoa ia i ai. E foi e attitude na e faapea e tuai mai lava le Atua. E tuai ona fai se faasalaga e le Atua o nei mea ae tatou fai pea le lalolagi ia. A lau susuga Tuilagi. Ia mea la na e ese le taua i le tele o le feau a o le leo tele ia i le feau lea a Saefana ia. O le mea e tau o le aso o le Alii. O le aso o le Alii. O le aso o le faamasinoga. Ia, ae i ai foi ma le agalelei o le Atua. Lau Susuga Tuilagi. Malo, malo faafetai le matagofie ia le faasoa, lau faasoa Pastor i le vaega lea ua e taua i le tulaga i le eseesega o tagata ia e tolu. Ma e, ia, e moni lava le vaega na e, pe a tuu mai foi ia tatou. O lo o, o lo o i ai lava i le taimi lenei. E, o lou o lota ita naunautaiga foi lea ina ua ta faitau ma e faamatala mai foi le tupu lea o Iosia sole maimau e pe ana faapea ia. Manaia lava talavou sole ah. Ia e le gata i lea o taitai ah, taitai o Malo. Ia ma matou iloa le tupu ah, ese le a ka fai atu ana faapea se taitai o se Malo ua matuai amiotonu uma ma faaolaina uma le le atunuu ah. Sekia Samoa. Ese le manaia, ese le manaia ia ae leaga e pei o le tala foi le e le tele ai pula i totonu o le fale ah. Ia, nga. Eseese uma. Ioe. E le tutusa uma. Ae lau susuga Pastor manaia lea ua tele mea ua e saunoa i ai foi e tusa ma le tatou mataupu. Ah. Tele foi manaia foi le faafogafoga mai le tatou atunuu. Ae i ai nai fesili ia manaia foi le talatalanoa leaga o mea lea i totonu o le mataupu. Aemaise lava ia mea taua ia e pei o le pei o le vaega lea o le a foi lea o le aso o le Alii. Ina ia mafai foi ona manino foi le tatou le au faafofoga foi le tatou atunuu leaga o lea foi e o tele foi lava ia tagata e faasoa ai. Ia eseese foi ia latou foi view e aumai foi latou e faasoa ai i aso o le Alii. Ia ae manaia pa i le tusi lava lea a Sefanaia lea ta te faitau i ai. Aua o lea ou te vaai atu e faamamafa mai lava le aso o le Alii, ia po o le aso o le toasa. Ae se i fai sau saunoaga po o le a se sausaunoaga foi, aemaise lava la le vaega lea i la, i le, i le, i le tatou le Ekalesia. Le a tonu lava le aso o le, o le, o le Alii, lea e sauni ai le Ekalesia. Ia, atoa foi ma le aso o le Alii i lona lua o Isaraelu. Ah. Ia le Atua, o le, e leai se isi tusi e, masalo o la le tusi ai foi a Amosa, Ioelu, ae ou te iloa o le tusi lea e pito sili ona tele ai le faaupuga lea the day of the Lord i le gagana faa, tusi paia gagana faa-Peretania. The day of the Lord is coming, is approaching. Ma o le taua ia, pe fana la fesili lau susuga Tuilagi i le aso o le Alii. Lea lava e manino lava foi lele ia tatou au kerisiano. Masalo foi ua silafia, ua lau silafia e tatou Samoa le uiga o le mea e tau o le aso o le Alii. O le aso o le Alii, e lua ona uiga i le Tusi Paia. O le aso o le toasa o le Atua, o le aso e fai ai le faamasinoga a le Atua. O lo o faatatau la agai i le taimi, so o se taimi lava e fai ai le faamasinoga a le Atua, o le aso lena o le Alii. O le aso lea na ave ai, lea na omai ai Nebukanesa, talepe Ierusalema, susunu ia le malumalu, ave mea paia, ave ma tagata i vaega e tolu i tafeaga. O le aso na amata ai, na amata ai le aso o le Alii ia Iuta lena ia. A o le taua la o le tusi lenei a Sefanaia i lau lava vaavaai i lau susuga Tuilagi, e le o faapuupuuina mai foi lele agai i le na o Iuta, o sa Iuta. Leai, o lea e faalautele agai e aafia atu ai, aua o le vaega uma o le vaega mulimuli o le mataupu 3, faatatau uma ai ia Iesu. Na e tau ai fai mai e sau o ia e faaolaina, e sau o ia i Siona, mea, mea uma nga e, se uma ou toe faitaua leaga e taua. E faatatau uma ai ia Iesu. Afai la o la e toso agai i o i le, i, foi lele end times ia le taua o valoaga nei. O lona uiga, e i ai le vaega o le aso o le Alii, o lea e aafia i le tusi lea a Sefanaia, e le i oo atu i ai le soifuaga o tatou, aemaise foi la tatou i le Ekalesia. Aua a tau e tatou le aso o le Alii, lau Susuga Tuilagi i le taimi lenei, the day of the Lord, e tatou, e le, e le faapea e tutusa le day of the Lord a tatou ma le day of the Lord a tagata Israel. No, e eseese. Leaga o le Ekalesia ia, e muamua aveese i le siitiaga. A, lona uiga, o le the day of the Lord po o le faamasinoga e fai mo Israel, ua le sau le manufeai ma kupu ai le gasu lea i totonu o le Tusi a Faaaliga, e le fia ola ai se isi e valaau i mauga e mafuli mai ia, i aso faigata ma aso leaga, a, o aso vale, o aso e le fia ola ai se kerisiano i na taimi, pe a oo i ai le kerisiano i totonu i ina. O mea na e tau o aso o le Alii mo tagata Israel lava ia. A, mo tagata Israel. Aua foi, ala na ou fai atu faapena, leaga e leai se mea a le Ekalesia e toe faia i totonu o le piliota lena, leaga o lea ua ave le Ekalesia a Iesu i le siitiaga. E lua la mea e vaavaai muamua agai i le vaavaai muamua la agai ia Israel. The day of the Lord ia Israel i le lumanai, o le aso o le faaolataga ma le aso foi o mala ma puapuaga. E muamua mai la le toasa o le Atua e faatino le aso o le Alii i mala ma puapuaga i le taimi o le manufeai, aemaise le afa mulimuli o le 7 tausaga lea. Ae o le aso e fio mai ai loa Iesu, a, ma fai le faaolataga tele mo Israel, o le aso lena lea e faamatalaina i i le vaega mulimuli o le tusi a Sefanaia lea na ou amata ona ou faitau ai le i uma. O le aso o le olioli, o le aso o le fiafia. Aisea? O le aso o le faaolataga. Leaga e sau Iesu e faaolaina mai Israel mai i le fili, mai le, mai le, mai le lalolagi po o Papelonia po o le Malo o le lalolagi lea e taumafai e koe, koe kili ese a ma koe kikiga ese isi, isi nuu o le Atua, o la ua, o la ua fai le latou Malo. O le latou attempt mulimuli lava lena e sau Iesu, le gata e faasao le tino, ae faaolaina foi faaleagaga. Liliu mai tagata ia Iesu ma faaolaina. So that's a period of day of the Lord for the for the for the Jewish people. A lau soga Tuilagi. O aso nga me o aso le toasā o le Atua. Ia. Ae mulimuli mai ai ma le alofa o le Atua pei lava o le mea lea na tatou talanoa ai nei. E sau lava le faamasinoga e ave i Papelonia, ae sau ai lava le le agalelei o le Atua e toe alu atu ai toe aumai outou pe a uma le 7 tausaga, pe a uma le piliota lena na folafola atu e Ieremia ia outou. A, 70 tausaga. A le galua le Atua aumai. Ave Peresia ma Metai, faatoe i lalo ia Papelonia ae toe aumai le nuu o le Atua. Faapena foi la le Ekalesia lau Susuga Tuilagi. A vaai le Ekalesia i le taimi nei, the church, a, ecclesias o tatou ua valaauina ese mai, mai le lalolagi e faia le galuega po o le finagalo o le Atua. Aua o le uiga lena o le, o le siitiaga lau Susuga Tuilagi. Aua o lea e vaavaai tatou, o le siitiaga o le Ekalesia. E le o se Ekalesia faapotopotoga faapitoa, pei o lau lotu ma lau lotu. O le Au Paia, o le saints, the gathering of the Church of Jesus Christ. E le gata la na o, e le gata na o Kerisiano i le taimi lenei, ae aafia uma ai lava ma tagata feoti. Feoti. Ua link mai ai, leaga e oo lava i tagata na feoti i le feagaiga tuai, e auga uma lava la, leaga o Iesu na perofeta i le feagaiga tuai. Taimi uma lava lena e toe tutū uma ai, se vagana le vaega lea na muamua, lea na siitia muamua lau Susuga Tuilagi, o ai foi igoa o nai tama ia na muamua? Enoka ma, Enoka ma Elia. Aualii na na siitia, a. Mose foi lea taumate. Ia, na, na, Mose la e le iloa po o fea na taunu ai, ia, ae foi lele ese le, ia ma Iesu foi lea na siitia ma, ma, foi lele ese le taua lau Susuga, oi fia saunoa mai Tuilagi. O le, o le aso la o le Alii mo tatou, ma ko le kau ke nofo. Ae i ai foi le aso o le Alii mo tatou. O le aso o le Alii mo tatou, e lua foi la mea e tutupu ai. O a mea e tutupu ai? O isi e o i le mala ma le faamasinoga, tagata ia o le a le o i le siitiaga. A o isi tagata, o le a o i le siitiaga. E lua mea i totonu o le aso o le Alii. O le fiafia, o le olioli, ae i ai foi ma le tagiauē. A, e i ai foi ma le tagiauē. E i ai foi ma le tagiauē i le, i le, i le aso o le Alii. O le taua la lena lau Susuga Tuilagi, aua se i ou faitau mai pe a ou faitau, se i ou faitau atuga le, le Isaia, Isaia lona mataupu e 2. Isaia lona mataupu e 2, a lona fuaiupu e 10 ma le 11. E oo atu i le 11. A le faapea lona faitauina. Alu ia i totonu o le papa, ia lafi ai i le eleele, ona o le matautia o Ieova ma lona mamalu silisili. Fai mai e alu e lafi. Ah, le remnant, po o tagata ia o le Atua. Ah, faasaoina e le Atua. Fai mai, e faamaualaloina mata faasiesia o tagatanuu, e faamaualaloina foi le faamaualuga o alii. Na o Ieova lava e viia i lea aso. Ah. Auā o le aso o Ieova, le aso lava o le Alii, the day of the Lord. O le aso o Ieova o au, e oo atu lea i e faasiesia ma e faamaualuluga uma lava, atoa foi ma e o faafefeteina uma, ona faamaualaloina ai lea. E oo i Arasi uma ua ma le maualuluga o Lepanona, e oo foi i aluna uma o Vasana, e oo i atu mauga maualuluga uma, e oo foi i mauga tetele. Ia, na e faatusa agai i Malo faamaualuluga ma le tagata faamaualuga. A, ae oo mai le aso o le Alii, fai mai tamoe e leai se ie e telenoa vaeane lau faa... Na e sau ai i le faaaliga le tu, ia le faaupuga na. E tamoe le tagata e le toa foi lele le lavalava i le aso o le Alii. A, fai mai, e fa, fai po e faamaualaloina lava le faasiesia o tagatanuu, e faamaualaloina foi le faamaualuga o alii. Na o Ieova lava e viia i le aso. E matuā mavae lava tupua, latou te Ulu atu foi ana o papa, ma lua eleele, ona o le matautia. O ai le ulu i tonu? O tagata e faasaoina, the remnant of, o le nuu faasaoina a le Atua, po o tagata ua vavae eseina e le Atua. Pe a tulai o ia e luluina le laueleele. Fai mai o le aso, e lafo ia atu ai tagata o latou tupua, i faasolo mai lalo lau sogo Tuilagi. Pei la o le nature po o le natura lea ou te faitau atu i, e le isi itu lea o le taua o le tatou vaavaai i le aso o le Alii, o le aso o le faamasinoga, o le aso e te lē fia oo i ai. Lona uiga o le aso o le siitiaga, o le aso o le Alii mo tatou le Ekalesia. It's a joyful day and also it is the day of lamentation. O le aso o le taufai tagitui ma le tagi auē. Talu tusi a Faaaliga na i ai le mataupu muamua, mataupu muamua na i ai se faaupuga ese le manaia se o vaavaai atu pe ou te, pe ou te maua. I le aso o le Alii. E faapea lona, lona faitauina. Faauta, o lo o afio mai o ia ma ao, mai ao, e iloa atu foi o ia e mata o tagata uma. Le aso lea o le siitiaga. Atoa ma e na tuia o ia. E tau faitagitui foi ituaiga uma o le lalolagi. E le o, a, ituaiga uma o le lalolagi, e lavea ai ma le lalolagi e le na o Israel. Ona o ia, e moni, amene, o au o le Alefa ma le Omeka, lea e faatau ia Iesu. Mataulia, e vaai uma mata i le toe afio mai o Iesu. E lua vaega o le toe afio mai o Iesu, lau susuga Tuilagi, ke ua mix up ai lau faafofoga. O le afio mai o Iesu i le siitiaga, e ave lana ekalesia, ma le afio mai o Iesu e laveai Israelu, ma fai le faamasinoga o nuu ese. A, ma faauma lana polokalame, ma fai mai loa, fai loa ma lona malo i luga o le fogaeleele. O le mea lena e mix up ai le tele o tagata pei leaga e taua tele. Le muamua o le Tesalonia o lona mataupu e 4, fuaiupu e 16. A taua ia, mea ua e fesili ua taua, ua faamatalaina atu le taua tele o le vaai a tatou i le aso o le Alii. Leaga o le aso o le Alii lau susuga Tuilagi. E le na o tagata e o le a fiafia e o i le siitiaga e sisii lima ma o ifo i luga i le i ao. Leai, e tau faitagitui foi tagata le faamaoni i le taimi lenei ma toe manatunatu ua tuai, ua salamo a ua tuai. A. Aua e fio mai, aua e fio ifo mai le lagi le Alii lava, ma le alaga, ma le leo o le agelu sili, ma le pū a le Atua. E muamua foi ona toe tutū mai o e ua oti o ia Keriso. O le faafuasei lea ona aveina ai o i tatou o e ola ma totoe, faatasi ma i latou i ao, ina ia fetaiai ma le Alii i le vaenimonimo, ona tatou faatasi pea lava lea ma le Alii. Manaia. O lena, aua o le tele lava o tagata, lau Susuga Tuilagi, ia e tetee i le mataupu lea i le siitiaga. A o se mataupu e ese tele le, ese tele le taua o lea e faatatau uma lava le tele o mea nei e valoia mai e le au perofeta, faatatau agai i le taua tele o le tapena ai o tatou. A faaaoga, a aumai se application mo tatou i tusi nei a le perofeta ia, perofeta o le feagaiga tuai, e tatau ona oto mai ai po o le a se mea e ta application. O le a se mea e taua mo tatou? E le toe faatatauina mo tatou le tafeaga lea na alu i Asuria ma Papelonia. Leai, a lau Susuga Tuilagi. Leai e faatatau agai i le faamasinoga lea i le lumanai ma le faaolataga e faia e le Atua. O le remnant, o le remnant la po o tagata ia e vavae ese o le Atua ua salamo ma aveese e le Atua e faalafi ana ma papa. I lou talitonuga na e tautala i ina i le siitiaga mo tatou le Ekalesia. O tagata aua foi i lou talitonuga, e le o uma lava tagata uma i le siitiaga. E le o uma. Mea la gata o le remnant o tagata ua aveese, o tagata na faatuatua ma salamo, na faatalitali, afio mai Iesu o la e tapena. Faalafi loa e le Atua pei o le uiga o le igoa o Sefanaia. Faalafi e le Atua. A o le faalafi la tatou, e faalafi ma aveese. Aisea? Leai e aveese tatou, e aveese le Ekalesia i le siitiaga. Ae sau loa le, faatoa aliali mai loa lea o le Antikeriso na e taua i le 2 Tesalonia mataupu e 2, a, faatoa faailoa mai loa lea o le tagata o le agasala. Ma fai ai, ma fai ai loa lea o ana, o ana mea mataga ma mea leaga uma, le manufeai lea tatou te pisopiso i le tele o taimi. A, mm. Malo lava, malo o le manaia tele le vaega lea ua saunoa ai lau susuga Pastor i le vaega lea aua leaga e tele foi ina feaveai e le toatele ia le a foi le afio faalua, le second coming. Yeah. Ona o le toatele foi lea, o le, e pei e le talanoa tele le foi lele i le rapture po o le first coming. Ae talanoa i le second coming. O lau ke faalogologo atu i le toatele foi o tagata e talanoa i le mea lea. So, o second coming o le taimi lea, le afio mai, ae matou le laga lea ua e saunoa. O le second coming o le taimi e afio mai loa Iesu mo lona nuu. Ia, sau tu vae le mauga o Olive, pei ona fai mai ai le mataupu muamua o le tusi o galuega. Ou te toe sau e pei ona, a. O le manaia o le manaia la e manino lelei le vaega lea, aua la e oo mai foi na foi totonu o le lea foi uma na e saunoa i ai. Ia manino lelei foi le faafofoga a le tatou atunuu, aua e sao lelei lava. Pei la o le manaia tele le ta mataupu lea ia Sefanaia, ona o lea ta te talanoa i le aso o le Alii. Manaia foi le mea lea na saunoa ai Pastor i le E le faapea a tau le aso, o le aso o le Alii, o le aso fiafia i le isi tagata. Ae o le aso o le faanoanoa i le isi tagata. Ua e faapena le taimi o le siitiaga. Ia o lea lava e, lea lava e taualaga mai le taimi o le siitiaga ina ia tapena ai tatou. E i ai la, e o fiafia lava la le tagata ia o la ua leva ona sauniuni ma tapena. A o i ina lea la alaga ai le mo le faanoanoa, e tau lava o le aso o le Alii, o le aso tele o le Alii i le fiafia. Ioe. Ma le aso tele o le Alii i le faanoanoa ma le tagi auē. A. Taulagi, se u toe faitau atu lava upu ia e faamautu ai le finagalo o se isi o lo o lo o faalotolotolua. Se u toe faitau atu lava, lea ua uma ona ou faitau atu, Faaaliga Mataupu Muamua fuaiupu e 7. Faauta, o lo o afio mai o ia ma ao. Taulia la e, na e sau lea e faitaua le, le muamua Tesalonia e 4. E afio mai Iesu i ao, o le taimi e afio mai Iesu e avatu lana ekalesia i le aso o le siitiaga. E afio mai o ia ma ao, i se isi faaupuga, e afio mai o ia i ao. A, fai mai, e iloa atu foi e ia e mata o tagata uma lava. E mataulia la, e le o faatatau agai i le taimi lea e afio mai ai Iesu i, a, leaga o le taimi lena ua aveese le toatele o le lalolagi i le siitiaga. A o i i le taimi lea, e faafuasei lava o lea e i ai uma lava tagata uma e tauga i ai le lalolagi e le i aveesea se remnant po o tagata o le Atua. O mata uma, a, e iloa atu le afio mai o Iesu i ao. A, e faateia, it's a sudden thing. E le pei o le afio mai o Iesu, le afio mai faalua, le afio mai e lavea Israel. E iloa lelei lava le taimi e la afio mai Iesu, le taimi e la uma le 7 tausaga lea o puapuaga. E iloa lelei lava, e iloa uma lava tatou faitau le tasi e oo i le 7, aisea? Leaga e oo loa i le taimi la uma le 7 tausaga o puapuaga, aemaise lava le afa mulimuli. Faitau loa, ua iloa, ua iloa e tagata, ua lata la le afio mai, aemaise lava Israel, latou iloa lelei lava. A o upu uma ia na foi le tusi a le Mataio lona mataupu e 24, na Mataio 24 na e fuaiupu e 29, a fuaiupu e 24, fuaiupu e 29 o le 31 na fai mai, e mai Iesu, e le iloa e se tasi, o ai a Iesu, fai mai, e le iloa e se tagata, e le iloa e se tasi, ua na o le Atua. Fai mai, e pei o le emo o le mata. Faitau le mataupu na 24 tusi a Mataio. Na fai mai, e le iloa e se tasi le aso lea. Ah, it's a mystery. Yeah. Le aso o le siitiaga, it's a mystery. O le aso o le toe fio faalua mai o Iesu i le laveai Israelu, pe a uma le 7 tausaga mai le aso o le siitiaga, e iloa e tagata. Yeah. E iloa. E iloa. Fai laga e tau faitaua le tasi o le 7 faigofie. Ah. Uma loa le 7 tausaga, ia. Sao lelei ia. Ah. Ae faase o faauma ona faitau atu lau susuga Tuilagi. Mai o lo o fio mai o ia i ao, e iloa atu foi o ia e mata o tagata uma. Atoa faalogo, ma e na tuia o ia, e tau faitagituʻi foʻi ituaiga uma o le lalolagi, e le o Isaraelu a o le lalolagi ona o ia. A le taua ia o upu mulimuli na. Ua faapea, o le aso o le Alii, e tatau ona na o le olioli ma le fiafia aua o le aso o le siitiaga. Yes. Leaga foi o na e fai e Iesu le faataoto i taupou i le amata ia le mataupu e 25 o le tusi a Mataio. Aisea? Silafia lelei e Iesu, e le o uma lana ekalesia. Ah, ala sogo la. E o le, e o le, e o le isi vaega, e le o le isi vaega. E afa lelei ia. E afa. E o le au tapena lelei le suauu i taimi uma e, e oo mai lava i le taimi nei po o a mai lau suauu. Faapena foi taua lau suauu la. Taua tele. O le principle ngā o le Tusi Paia, e ese le taua i le mea faataoto ngā Iesu i taupou popoto. E faatatau i ekalesia taupou, e faatatau le suauu i le Agaga Paia ma lau tapenaga, a, e faatatau i ai uma lava mea uma e faatatau i ai. e i ai le taimi e fai mai e ili faafuasei mai ai le taimi ua sau afio mai ai le faatoa faiava, aua e le iloa e se tasi la lena aso. A o le mea la pe tatau ona avea ma aso fiafia, aso e matua aleluia e soga ia, e faapea lima o tagata la o i luga ma sisii agai la ua oo i le fiafia ua oo i le siitiaga. Ia, o la e, o lima o isi o la e la a tuu i maka e fekagisi e fai mai tau fai tagitui, lamentation, luiga e matua kiga. Ae le o faatataua la le mea lea agai ke loa e le o talitonu e ese le taua pe a tatou vaavaai agai taupou ia e 10. Te iloa o tagata pito sili ona tagi, atonu e tagitui foi tagata le faatuatua. E leai ni tagata e sili ona tagitui i le aso lea. O tagata o le tau o kerisiano i le taimi lenei, o le lotu, o le lotu, o le lotu. Ae sau siitiaga, ae misi, ae le alu, ae le alu siitiaga. Manaia tele. Ese le manaia o le o le ta mataupu lau susuga Pastor, i le ta talanoa foi ia Sefanaia, ia leaga o mea uma ia lea e mai totonu o le tatou mataupu. Lea la ua manaia ua maioio lelei ma toe toe talatalanoa ai foi i vaega ia leaga o tele o vaega ia e manaia ae faafofoga foi ma malamalama foi le tatou atunuu i le i vaega uma ia. A o le isi o le isi vaega lena i lau susuga Poni o le o le tulaga foi lea i le taimi e faataunuu ai a, ua uma ona e pai ai foi i ai a, i le faataunuuina o valoaga ia. Ia. Le pei ona aumai e Sefanaia. Aua e o le aua o tele o perofeta ia na o le aumai faavaloaga. Ia ae e pei foi le faafaigata i o tatou manatu po o afea e taunuu ai lea mea, a o afea e taunuu ai lea. Ae manaia tele le mea lea ua ta talanoa ai. Ae manaia foi e faamanino po o le a tonu lava le taimi e faataunuu ai vaega ia. Manaia ae ta te le i oo atu i le taliga o le mea na ese le manaia o le isi mea lea ou te, o le isi mea lea o lea e nunumi aua o le toatele o Ekalesia Kerisiano e talitonu i le siitiaga. Tele o Ekalesia Kerisiano e talitonu i le siitiaga. Ae i ai le mea e eseese ai lau Susuga Tuilagi, o le mea ka o le pre-tribulation, o le mid-tribulation, ma le post-tribulation. O facets ia e tolu po o ata ia e tolu o aoaoga o le o le foi mataupu e kau o le siitiaga. O lona uiga, e i ai isi tagata e talitonu o le siitiaga, e aveese le siitiaga i le pre-tribulation, lea ta te talanoa ai, lea foi ta te talitonu i ai, a, pe afai o nga foi talitonu i ai le mea lea ou te talitonu ai o le pre-tribulation e ave ai le siitiaga. A o le tele la o isi kerisiano, a, leaga e i ai le isi foi lele faifeau palagi na ou faalogologo ai mo tausaga lea na tea nei, manaia manaia mai lava le faamatalaga o le rapture. Ae sau, e talitonu i le mid tribulation, e le ogatotonu e ave le siitiaga pe a uma puapuaga mama. A, ia o isi foi la kerisiano, Uma lelei e uma lelei lava. Ia ona tuu faatasi atu loa lea, mix up faatasi loa lea ma le afio mai o Iesu e lavea Israel. Ia ona le iloa loa po o le a le mea o le a fai. Ko uiga e faapea e faapea ia Iesu, ia se faatali atu Iesu a o le ave le siitiaga i le lagi o koe sau ai, koe sau ai laia lea faatoa fai faamasinoga ma, ma lavea Israel. No, e split lava leaga o le Atua. E i ai lava le, lea foi, o te au mea a le Atua, se ese le matautia, o le sovereignty nga o le Atua e aumai tatou suesuea ma ona uiga ma mea o lo o finagalo ai le Atua. A, ia, pe a fuafua atu ai foi i lenei mea matautia o le aoaoga matautia ua aumai i le Ekalesia, ia a lea foi e vevesi ai le Ekalesia ma toatele tagata e le talitonu i ai. O le, o le, o le, o le siitiaga, ese le taua pe a tatou vaavaai. Aua tatou te, aua le mamafa tele, e mamafa, e faataua, ae aua le mamafa tele o tatou mafaufau le itu faamasinoga, pe afai o lea tatou te ola i le amiotonu a le Atua, ola i le olaga mama i luma o le Atua. Aisea? A manatu le kerisiano, o le aso lea o le aso, it's a blessed hope. O le aso o le faamanuiaga o le faamoemoe ola. Ae taua le Tito, afai o le Tito e lua, a le fuaiupu e 10, 11 nga i ai, nga i ai le, ia lea. Tito e lua, fuaiupu e 13, fai mai, o faatalitali atu i le faatuatuaga e manuia ai, o le faaalia lea o le pupula o Ieova Silisili Ese, o lo tatou Faaola o Iesu Keriso lea. A, o le na foaina mai ai tatou mo i tatou e togi ola ai i tatou, ia ma faasolo ai lalo. A lea fai mai ia, tatou te faatalitali, we are awaiting. A, awaiting, fai mai faatalitali atu i le faatuatuaga with a solid, a firm, firm foundation of faith. Faatuatuaga e bless ai, a blessed hope, e manuia ai i tatou. A, Fai mai i le faaali mai o le pupula. Amen. E leaga o le aso e afio mai Iesu e ave lana ekalesia. E, o le aso o le, o le glory, ah, it's a glory, o le aso lea e laga. E ala ona faaigoa o le, e le aso pupula. O le aso tonu lava lea e amata ai le mea o le glorification mo le ekalesia. Lea e i ai le fesuiaiga o le tino faalelagi ma le tino faalelalolagi. E glorify ai le tagata. O le uiga o le upu lena glorify ai tatou i le ekalesia. Ua aveese le tino le fale apitaga pala, ia ua aumai le ofu faalelagi e faaofu ai, a glorified body. O le ofu faalelagi. E le mafai ona tatou o i totonu o le Malo o Iesu ma ni tatou, ma ni ofu, a ma ni, ma ni ma le tino lea, ma le tino agasala. A lau Afioga Tuilagi, toe ese la le taua tele o le. A o le mea lea na e fesili, Ia, ia. Manaia le, ua manaia ia o le mea lea e saunoa ai Pastor i le, i le, i le vaega lea foi lele, i le, i le pre-tribulation ma le mid-tribulation ma le post. I think you, o le tatou talitonuga le pre, e alu le siitiaga le i oo mai le ia tausaga ia e fitu. Ae aua e faamaonia la, e faamaonia la le mea lea ou te talitonu ai au ia, le ta te talitonu ai. Pe a ta tilotilo foi ia Mose. Ia. Le lau kanga faitau atu le, le mau le Teutonome le 18 fuaiupu 18. Fai mai, ou te faatuina moi latou o so latou uso, se perofeta e pei o oe. Le fakalogo iā Mose, ou te tuuina atu foi i au upu i lona gutu e fai atu foi e ia ia te i latou mea uma lava ou te fai atu ai. So, o le, o le, o le, o le valoaga lea, o le valoaga e foi le faatau iā Iesu, a mai ou te faatuina mai se perofeta i totonu ia te outou Isaraelu e pei o, e pei o Mose. A, o le uiga la lau tala, ua e saunoa i le vaega lea, foi lea i le, Valaga e le mafai e, e, le, e, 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 o le alofa o le Atua i lana ekalesia, e le mafai ona tuu lana ekalesia e faaui kogo, kogo puapuaga. A, ae tilotilo la iā Mose. Mataulia foi Mose nga, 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 nga sola Mose a ina ua, ina ua fasioti e Mose le, le Aikupito, sola loa Mose, nofo i le tamaloa o le nuu ese. Yeah. Ietero. Io, Ietero. Ma io, Ietero la e, e foi le i lana whanau tēnei toafitu. Ma ko le igaga la kuloa Mose nofo ma le, ma le afiga o Ietero. O le sauga o Mose lea na sau ai Mose, na sau ai Mose i Aikupito ina ua aveese le nuu. Ah, mataulia la na sau, e leai se eseesega o taimi na tausaga ia e fitu pe a tilotilo foi lea i ai. Yeah. Ma le taimi na i ai Mose i totonu i puapuaga ia na ave i le Atua i totonu i Aikupito. Koe alu lea ia Mose koe momoli lona toalua i o i. Ah, Yeah. koe alu lea koe momoli i o lona tama. Yeah, true. You know, o le aka lena, tatou te iloa ai, e le manao ia le Atua e i ai lana, e i ai lana malamea i le taimi o puapuaga. Ah, Yeah. E leai lana ava, le ava i le taimi o puapuaga. Aua e faapena la le mea na tupu ia Mose. Yeah. Na toe alu, lea la e faitauina atu le mau lea le 18, le 18 o Teutonome. E leai ma se eseesega, you know, e i ai le eseesega o Mose ma Iesu, a o le, o le valoaga lea ma le tala a le Atua, me ou te faatuina mai Yeah. i totonu ia te outou Isaraelu se perofeta e pei o Mose. Yes. I o outou faalogo ia te ia. A ua manaia langa ua langa ua fai atu lau susuga Poni ona o le vaega lea e i le talitonuga lea. Yeah. Faapea e uma loa tolu tolu ma le afa faatoa afio mai Iesu. A e o le tolu ma le afa Ua palavivi kākou. La la la. Matuai. E manaia tele, manaia tele le ta faasoa ma le ua faalautele foi ma faafofoga foi le tatou atunuu. A lau tali atu la lau susuga Tuilagi i lau fesili, ke ua mao tele atu lau fesili i le fulfilling. O le taua e mataulia foi e i ai le, e i ai le, o le Tusi Paia aemaise lava le Feagaiga Tuai lau Susuga Tuilagi, e ese le taua pe a tatou iloa mea nei o mea o le partial fulfillment, o le mea o le faataunuuina e le Atua lava ia o valoaga a ana lava perofeta i taimi vaevaeina, taimi eseese. O le tele lava o perofetaga ia e perofeta ai ia perofeta a le Atua. E, e uma ona perofeta, ia pe 50 tausaga, pe 10 tausaga, pe 5 foi tausaga, faataunuuina i le lumanai, faataunuu ai i mea e tutupu ai i ona tagata, i lona nuu, a, aemaise lava le nuu faigata o Israeli, i luga ma lalo, a. Ae, ae vaai la i nei perofetaga uma faataunuuina, sole, e memeʻi lava i le lumanai. E i ai lava lona se account po o se tulaga e faitauina ai, po o se tulaga e faatauaina ai ia le lumanai, le lumanai mo le mea na ese le taua e tele i la'u iloa i ai o le Ekalesia a Iesu Keriso. O mea, o mea uma nei na fuafua, e ui ina lilo i le feagaiga, i le feagaiga tuai le, ia i perofeta ma auauna a le Atua le Ekalesia a Iesu e pei se mystery a latou, pei ona taua e Paulo. Ae ua leva ona, ua leva ona silafia e le Atua. O mea ia o perofeta ana auauna, o la e i ai le reflection e i ai le se atagia mamao agai i lumanai, ina ia omai le Ekalesia a Iesu lea la afio mai lona atalii e fai ma faavae lana ekalesia. Ma pei foi lele o le a boost atu ai la, pei o le a faamalosia ai lakou. Tatou te le foi agai i tua e faamalosia tatou i tafeaga ma isi mea ia promise a le Atua. Ae ugai tatou ina ia o tatou faamalosia tatou agai i le blessed hope i le lumanai, i mea i le lumanai. Pe la o le taua o lau fesili po o a taimi e faataunuuina ai nei mea. Tele ia o mea na faataunuuina o le tusi lea a Sefanaia i taimi na omai ai Papelonia, mai Nepukanesa, ave le nuu i le amata mai le 605 na omai ai, ave le isi vaega a pei e amata mai lava i le 586 BC, tausaga gatusia o le tafeaga ona o i ina na susunu ai le malumalu, talepe mea uma, ave ai le toatele o le isi vaega lona lua. Ia, mulimuli atu ai le isi vaega, ia, pei o, pei o le fulfill-ina la nga o, fai, o le faiga nga o mea a le Atua, lau susuga Tuilagi, ae ese le taua tele a tatou. Aua ne i te i ua pu moomoo o tatou mafaufau faapea, faitau lava na o mea ia e gata ia ia Isaraelu, ae leai. Tatou te, e pei foi la le, le lou faitau atu lau susuga Tuilagi le, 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 ia mau ia uiga i Iesu, te i lava ua misi ae te i ua le oo atu i le vaiaso fou le ta. A o le taua ia o mea ia e faatatau ia Iesu, faafofoga, le tama fafine a Siona e, Ia e pese Isaraelu e, ia e alaga le tama fafine i Ierusalema, ia e fiafia ma olioli lava ma le loto atoa, ua faaolaina e Ieova au sala. A, ae vaai la i le faaupuga lenei. O lea e fulfill i le taimi na alu ai, na o ai ia Metai Peresia aumai ia Israel, a, faatoai i lalo Papelonia. A o le tele ia o le valoaga e faatatau agai ia Keriso Iesu i ina. Mo le lalolagi uma. A, e le gata o le faaolataga, ia, a o lea foi e sauni Israelu mo le latou foi faaolataga i le lumanai. A, aua o lea e taape i le taimi lenei, lea faatoa amata ona toe tau faapokopoko. Fai mai la ia lea o le Fuaiupu 16, o lea aso, o le a faapea atu ai Ierusalema, aua e te fefe Siona e, aua ne i vaivai ou lima. O Ieova lou Atua i totonu ia te oe, e le malosi ia. Na te faaolaina oe, e olioli o ia ia te oe ma le fiafia. O le, o le olioli, ah, foi lele, it's a rejoicing, fai mai o lona alofa, e le fetalai, e le fetalai ai o ia. E olioli lava o ia ia te oe ma le ofo fiafia. Ou te faapotopotoina i latou o faanoanoa ona o tausamiga. Ah, e makaulia la e le, mm. I don't la le se taimi e faamatala ai le mea ia o tausamiga mo mea o feast foi ia yeah. Israel. Oka. Tele ia, ke lau susuga mai pe a toe faauma le vaiaso lea le mm. mataupu lea leaga o lea e aafia ai foi ma le, ah. Ua, o le, o le upu ngā foi lele toe fiafia ia o tausamiga. Tele ia le reflection o Iesu i tausamiga a Israel. Na, ko lia toe tolu tausamiga ia totoe, a ua uma le fa. Fulfill uma e Iesu le fa lea ua uma. Sauniga ia Israel e, e fitu, a, ia lea ua le fitu a po ua iva ea pe sefulu lea ua faaopoopo i ai isi mea na tutupu i le history a latou. Ae fitu a ia tausamiga mo feast foi ia Israel, a, latou sauniga faamanatu. Lea ua uma le fa, fa, taunuu e Iesu le Paseka, ia, o le falaoa faafeteina, o le lulugafua ea, ma, o le, ia, o le, a foi, o le, o le Pentekoso, gata ai loa le iga o sauniga ia ua uma ona faataunuu e Iesu. Tausamiga, a, ia ae toe tolu lea totoe, o iligapu, o iligapu la, lea faatatau i le event lea e sosoo atu nei, o le toe afio mai o Iesu. E ave lana ekalesia ma lona afio mai e laveai Israel. Ia sosoo atu ai loa lea ma le sauniga lona ono o le togiola, a, the redemption, lea e alu ai ia Arona i totonu ma le toto o le manu mo le faaolataga. Ia e faataunuu foi e Iesu e faaolaina ai Israel i le taimi lena o le faaolataga mo Israel i lona toe afio mai. Ia aemaise ai la le tapenakulu, a, sauniga mulimuli. Ia e faatatau tonu foi ia Iesu o le taimi o le mileniuma, o le a mau, a le uiga lena o le upu tapenakulo, God dwells in his sanctuary, ua mau le Atua i lona nofoalii, i lona nofoaga paia, ae mau faatasi ma ona tagata i le taimi lea. I le taimi o le a? Taimi o le Malo o Keriso i luga o le fogaeleele. So e ese la le taua. Te iloa, lau susuga Tuilagi pe i ai se isi o, ae tau pe e fia fai se fesili ona fesili mai. Ai sau fesili, ia ona pe i ai foi se mea e te fia saunoa mai ai, ia ona e valaau mai lea, le paia o le tatou atunuu i lenei afiafi, ia ae se i ma talatalanoa pea ma talitali nai ma fesili e i ma, a lau susuga Tuilagi. Manaia, manaia tele ia mea o e saunoa i, i, ia foi le fai, faiga aiga, faiga ia foi ia le tama talisuaga ia foi ia Israelu le Manaia foi na, ma e i ai foi uiga o na mea. Oi, tele, tele le. A le tau mai ai fai mai o le a toe fiafia tagata. Ko le taimi lea o le taimi foi o Manase. Ua le toe faia ngā mea. Ae ina ua sau le Atua e toe aumai le olioli i totonu o le nuu, ua toe fiafia, ua i ai le interest tagata e toe look forward ai i a latou sauniga i se a. Leaga e la e faitau atu le Tusi o Tulafono, e ese le taua o mea nei. Ia ae leai ma so latou iloa i ngā taimi, o mea uma ia e faatatau e fulfill e Iesu i le lumanai, a, le taimi o le Ekalesia, lea na amata mai i le Paseka, faataunuu e Iesu i lona maliu, ese la le taua tele. Ia, a i ai se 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 fia valaau mai, ia na ua tatala atu le tatou laina, nai minute e 10 ia totoe, 377 1593. Malo, Ia, manaia tele. Viia le Alii. Taua la lau susuga Tuilagi le le a foi le le ta talatalanoa foi lenei afiafi e uiga i le le aso lea o Ieova, the day of the Lord. O le isi perofeta e ese le mamafa o lana tautala i le aso o le Alii. Lea foi e na fulfill foi Israelu, ia ae mamao foi agai i lumanai. Ah, o le perofeta nei o Ioelu. Ae vale yeah. Valaau, ae vaangia le perofeta o Ioelu. Na ia valoiaina le afio mai o le Agaga Paia, o le mea e afio Iesu i le lagi ae tuu mai lona agaga e mo le Ekalesia. Ae na e soosoo atu ai foi ma mea o gagana faa-Apokalifo o le Tusi a Faaaliga, na e soosoo atu ai. E faailoa mai ai, o le, o le, o le foi valoia Ioelu, o le Agaga Paia e sau, ae look forward, o lolo, ae look forward ai loa la tagata o le Ekalesia agai i mea ia. Masalo le mataupu lua le fuaiupu e Tusi o Ioelu lau susuga Tuilagi pe ke vave maua ae. Na mataupu e Ioelu. Ioelu. Se Ioelu sau. Lua. Lua. A lona fuaiupu e pe 29 agai 31 faamolemole. Ou te liligi ifo foi lou agaga i auauna, i auauna ma auauna fafine, i ona aso. Ok, fai tutu atu laitiiti i luga i, ia maua mai le perofetaga. Mulimuli ane, e ui ina ou liligi ifo ai lou agaga i luga i tagata uma, ona perofeta ai lea o outou atalii ma outou afafine, E faimiti outou toeaiina e iloa faaaliga outou taulelea. Ou te liligi ifo foi lou agaga i auauna ma auauna fafine i ona aso. Ou te tuuina atu foi vavega i le lagi ma le lalolagi, o le toto ma le afi. Faalogo la i, faalogo la i gagana nga ua te i au ua. Kaulia la, lau Susuga Tuilagi, sorry o lea ua ou faasalave atu ese le taua o le iloa e tagata. O le tele ia o mo mea o tusi o le Afioga Paia a le Atua, e i ai mo mea o caps, o mo mea o, o, o foi lele o mystery caps e le iloa e tatou. Ah, e le iloa e tatou. A o le tele ia o le va o le taimi lena e i ai mai le fuaiupu e 20 agai i le, i le a foi, i le 30. Ah. Ia, aua e, E uma ona liligi mai lea na faa-fulfill i le aso o le Agaga Paia, le aso o le Pentecost. Ae leai ni mea na tutupu ai faapena i le, i le history ina ua uma le Agaga Paia. Se i vagana ai le vaavaai agai i le lumanai faatoa tutupu ai faamasinoga ma mea na, mo mea o le gagana faa-Apokalifa. A, i le gap, vaai la le, tusa o le, o le mea, le taimi lenei tatou te ola ai. Taimi lenei o le gap na, mai le Agaga Paia. Agai la i mea na, ua toulu mai mea i le lagi, o le toto, o le ua toa, o le afi, o le asu faaniutiu, o le gagana faa-tusi faaaliga. O le faamasinoga, fai mai, e muamua ona liua le la i le pouliuli. O mea uma na lea e sau i mea foi o kalaiga o faamau faailoga e, e fitu ma, a, e liliu le la e avea ma, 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 ma mea pogisa. Se i faitau faauma lau Susuga Tuilagi. Ou te liligi, fuaiupu 28. Leai, 31. 31. E muamua ona liua le la i le pouliuli, ma le masina i le toto, i le oo ai i le aso tele ma le silisili o Ieova. This aso silisili o Ieova, the day of the Lord. The day of the Lord. Wow. E iu foi ina faaolaina o i latou uma lava o e valaau atu i le suafa o Ieova, auā e i ai le faaolataga i le mauga o Siona, ma Ierusalema, faapei ona fetalai mai ai Ieova, e i ai foi i e ua totoe i o latou i e valaau i ai. Ma ko lea la upuga, o la e faatatau iā Israel. A, taimi ia o puapuaga, taimi ia o la e talanoa mai le Tusi o Faaaliga, ae fai mai, ae faafuasei lava ona, ona oo mai ai le faaolataga. Faaolataga. Mai, mai fea? Mai Siona, leaga e, e sau Iesu ku vai Olive, sau i totonu mai le faletoa i sasae agai i totonu i Siona i le mea o lo o i ai le nofoa o lona tama o Tavita. A, ia, ma fai loa lana, lana, lana galuega e tatau ona fai, o le a? Ai muamua a Israelu po o le a le mea lea e vevesi mai ai Malo ia i le taua i Amaketo. A, o le gaioi Iesu i lona taimi, faasao. O le i la le valaau lea, fai mai e valaau atu foi latou i le suafa o Ieova, auā e i ai ia te ia le faaolataga. A, auā e i ai le faaolataga i le mauga o Siona ma Ierusalema. O le la la e perofeta i ngā e faasaoina e faafuasei lava ona, ona Tago mai Iesu i lana fagakavili, ia, kei luga i isi fagakavili a Iesu. Si mea matautia nga, a, paku i le faitau, le faitau i le Tusi Paia, a. Ia, o lea ou te tilotilo au ia i Malo tetele ia ma Malo malosi, lea lava e fausia latou mea tau matautia ma gagā. A ua i ai lou talitonuga o le taimi mulimuli lena o le a faaaoga ai le tele o na mea. A, a vaai lele i le sau a Iesu lea mai na o le, na o le pelu, na o le, na o le feula, na o le afi, na o le pelu afi e feula mai. Pau lava na o le mea e faaumauma ai Malo ia. Just A the la e word. folo mai kua le, le au paia. A, Ioe. matautia o le. A ma, ngā kako makamaka, a, e fai show, a fai show Iesu ngā. A. E, kau ke ese le manaia, poni lau susuga le faafeagaiga, ese le matagofie o ia mea. Lau susuga Tuila. Au, pore, o matamata atu i le, i se atalii foi lele lai mai ana, le fitafita foi lele ngā i Ierusalema ngā e, ngā galue. Te o po e matamata e update i Samoa. Ia, sa o se tama Samoa lea e update mai ana. No. E, tala atu ananafi ea nga ou matua ausi lelei lau, lau matamata i le fealualuai mai e le alii i totonu o le laueleele tonu lava lea o tau o Amakito a, Makito a. E faamatala mai lava le alii o le manaia ia o le faamatalaga mai e le alii o le mea lea o lea o le a fai ai le taua a Iesu ma le Au Paia ia ma le faamatala mai la le tagata le itu ngā o le vai o Eufrate. Mai ngā avanoa le taimi lenei o la e o ina lea e sau ai le le osofaiga fili o Israelu mai le itu ngā pito i po o sasae po o sisifo le faasino o le alii. Ae a ua i ai Iesu i i ma le Au Paia i totonu o le laueleele lea i Amaketo, i Maketo. Ma fai loa le taua lea. O le manaia ia. So we looking forward foi lele. Uma uma set up mea uma. Set up uma mea uma. E fai sau saunoaga ua leaga lea ua toe lua ta minute. Ma faafetai i le Atua i lenei foi afiafi ma le ua tele lava nai mea manaia foi e tau faasoa ai, a o le tatou taimi. Ae faamalo foi i lau susuga i le faafeagaiga Poni ia ona o le ta mataupu i lenei afiafi. Faafetai foi i le manaia o le tusi a lenei perofeta o Sefanaia, ia lea ua faatele ma ma tala atu i tua ma aofia ai le tele o isi vaega ia e le o a seasea foi ia faafofoga ai foi tatou ma faalogologo ai. Ae manaia le le talatalanoa pei nai mea leaga o mea o lea la a oo mai ia tapena ai foi le Ekalesia ma tatou. Ia ou te manatu ia e leai se isi vaega ua faafetai foi i le faafofoga a si o tatou atunuu. Ou te iloa ua le vili mai se isi ua manaia foi le faafogafoga mai o le tatou au faafofoga i lenei afiafi. Ia ae malo lava i lenei afiafi. Ia, ou te manatu Samoa, ia o le tatou polokalame lena lenei afiafi. Praise God. E momoli atu foi le agaga faafetai i latou foi o lo o faafogafoga mai i le tatou polokalame i totonu o Maota ma Laoa, ia po o fea lava le mea o lo o e faafofoga mai ai ma e maimoa foi i le polokalame o le Tuutuu le Upega i le Loto. Ia, o le tatalo lava ia agalelei le Atua ma faamanuia atu foi i lou finagalo. Faafetai foi i lenei afiafi i le faatalatalanoaga foi i le Afioga i le Alii, o le upu lava ia o le upu a le Atua, e le o se upu a le tagata. Ia. Maua foi na o ni auauna, ia, e leai foi se atoatoa. Ioe, e leai lava se isi o tatou e atoatoa ma, ma amiotonu silisili i luma o le Atua, tatou o tagata agasala. Ia, o le taumafai lava, you know, tatou te taumafai lava i le, e le gata ai lo tatou lelei e tuu atu i le Alii. Ia, ia agalelei le Atua ma faamanuia si o tatou atunuu i lenei afiafi, i malologa foi o lenei po, ia, ia faapena ona sausauina i tatou uma i le mana o le toto. Ia, ou te iloa la ua fai se tatou tatalo, ia ona tatou malolo lea i lenei afiafi, Tama, Thank you, Jesus. foi pea le viiga ia te oe, faafetai tele lava i lenei po, ua iu foi le polokalame le Atua sa faapena foi ona faasoa ma talanoa ai. Tatalo ia agalelei foi si o matou atunuu, e foi faafogafoga mai le Atua, ia avea foi lau upu ma lau Afioga le Atua o se toe fafagu ia i matou uma lava, e le gata ia i lo matou atunuu, aemaise foi maua le Alii o le aoga lea o lau upu e faapena ona faatonu ma faapoto ma aoao ai foi matou ma aoai ai matou ina ia tapena ai le tagata o le Atua ma saunia ai mo galuega lelei. Le Alii ia agalelei faamanuia lau afio i lenei po. Ia. i tofaga foi a lau atunuu ia faapena ona lagomaluina ia latou tofaga i lenei po i le agalelei o lau afio. Agalelei foi le Atua i nisi o galulue ia faapena ona pai atu lou aao faamafanafana aemaise foi o le mana o lou toto e ufiufi ai lau fanau i lenei afiafi. Faamanuia i le Leitio Samoa, faamanuia foi le uso ia Sau ia aua le faaauauina o le auaunaga i lenei po. Foi atu le viiga ia te oe Tama ona o lou suafa Iesu. Amene, amene. Ia o le tatou polokalame lena nei afiafi Samoa. Ia agalelei le Atua i lenei po. Ia maua pea se malologa filemu i le tatou atunuu. Ae faasoifua ia le susuga ia Poni Fonoti, ia Tuilagi Leilua, soifua ma ia manuia. God bless.